gorngv mbuo kaaix muoz-doic hiuv yie mbuo aengx jiex dorngh mingh mangc gaax yangh lingh fu nor deix hnoi ziangh haaix yangh daaih duqv cuotv fai mv gaengh duqv maaih ngongh bieqc fai mv maaih, mbuo kaaix muoz-doic caux mbuo mingh mangc gaax oc. Win huaav mienh longc huaav nor, huaav nor ga'naaiv zaux nyungc orv. Naaiv nzengc mienh jiex dorngh muoqv nqaang fai muoqv lingh fai naaiv orqc. Wuov zanc se mienh muoqv nqaang muoqv lingh se mienh se longc ngongh caux zeiv longc mienh gong hnangv, muoqv gau muoqv jiex haaix yaac se duqv yietc norm nqaang se buonc lingh. Naaiv ih zanc naaiv mienh longc maaih nziex ndau i ziex hnoi nziex gunv duqv loc orqc. Muoqv daaih yaac baengh yaac maiv feix kaqv orqc. Wuov naaiv, yie mbuo ndau ziex ziangh duih liuz diemv mbiungc daaih haaix lauh deic-bung zungv nziang zungv nzueic. Huaav huaav maaih diuh suang wuov yaac nzueic naaiv, suang baeqc baeqc nyei naaiv. Naaiv yiem go daaih zungv mangc mv nangc jienv. Guov zungv jiex daaih bun muoz-doic mangc gaax yie mbuo naaiv ziangh duih liuz mbiungc se deic-bung nzueic maiv nzueic orqc. Ong dauh dauh ong naaiv meih mingh haaix? Hnangv nor se mingh mangc yangh lingh hnangv, maiv zeiz mangc ngongh oc. Orqc. Meih horc aengx bun naaiv daanh baa nor orqc, daanh baa daaih ndau nditv nzung bun mbuo muangx. Orqc. Oc, nor se maaiz daaih baac lingh naaiv. Ninh mbuo jangx daaih zoux lingh guov ninh mbuo maiv gaengh dorh nzuonx. Ih hnoi ninh mbuo aengx zoux maiv gaengh jangx daaih, ih hnoi ninh mbuo aengx zoux torngx. Cingx daaih lingh cingx daaih mau, ciepv zengv cingx yangh cingx nzueic. Hnoi dinh hnoi cingx daaih duqv hnaangx camv orqc, muoz-doic orqc. Ov, meih gorngv duqv siepv daaih hnangv, ninh mbuo mingh nzengc, yie juix mv gaengh taux bun muoz-doic mangc, ninh mbuo kuv biaux nzengc aqv. Mv deix ninh mbuo zungv ih hnoi ninh mbuo zungv longc a'ciangv wuov nor domh ga'naaiv muoqv hnangv. Deix ih nor se ndiangx-fang nyei fai zeiz. Duqv deix biangh nyei yaangh wuov se heuc nyungc orv. Mv wuonc dorngx se ninh se cuotv mv deix biangh se nzueic daaih. Nzueic daaih. Naaiv cuotv zungv naaiv. Naaiv zoux duqv nyungc ndie fai mv duqv oc? Duqv, duqv ga'naaiv se maiv gaengh buatc. Za'gengh nzueic oc. Wuom buangv nzengc aqv oc. Ndau ninh mbuo guei kuv haaix yangh lingh nyei oc. Ni weic zengv laatc ndiangx aqv. Mbuo nyei yaangh nzengc kuv cuotv naaiv mbaeqc oc. gorngv duqv meih ค่าสิน haic, guinh daaih naaiv yie jiux, yie ndau jiux diqv dien meih nyei hmien bieqc naaiv bun muoz-doic mangc gaax. O, za'gengh zungv jangx duqv dauh mienh daaih hlo hlang zungv nzueic nyei orqc. Qiex feix hnangv mbuo meih aqv? Meih qiex feix hnangv mbuo? Orqc, nor zungv guaix sienx zungv hnangv laangh nyei, jangx daaih zungv nziang-laangc nyei. Mv deix naaiv ninh mbuo nziex muoqv hnangv mbuo. Ov, diuh se zorqv haaix nyungc ndie nor? Naaiv. Youz. Naaiv, diuh naaiv. Diuh se ndiangx-hnyopv maah. Naaiv se, diuh se ndiangx-hnyopv dueiv maah. Ndiangx-hnyopv dueiv se haaix dauh ba'laqc hnopv cung, maiv haih dingh. Hnopv cung se mbuo se zorqv naaiv gaeqv naaiv mv deix normh dueiv daaih se, gaeqv mv deix normh daaih se mbuo zoux muonv muonc nyei, dorh muonv muonc nyei daaih zorpc jiex gaux zaang daaih nyanc maah. Nyanc i buo bei nzunc se kuh yiem nyanc maah. Naaiv mv diuh ndiangx-hnyopv maah naaiv. Naaiv zungv maaih camv dauh nyanc duqv horpc se ninh zungv longx nyei maiv orqc. Maaih dauh se hnopv, hnopv lauh daaih, hnopv se hnopv, hnopv nqaai, hnopv nqaai, hnopv kang sieqv daaih se ninh mbuo se hnangv nor deix zoux daaih nyanc. Yietc hnoi nyanc yietc i nzunc nor nyungc, mbuo zorpc jienv za'gaux zaang, mbuo dorh muonv muonc nyei daaih, mbuo zorqv za'gaux mborqv daaih mbuo ciouv, ciouv yuoqv yuoqv nyei se mbuo an deix wuom caeng, an diqv dien wuom caeng se mbuo an zengv hnaangx yienv fai mbuo bungx bieqc gu'nyuoz mingh mbuo aengx, mbuo hnangv mbuo zaang nor nyungc maah. Naaiv mingh haaix lauh zungv kungx buatc ndie hnangv orqc. Mbuo naaiv za'gengh heuc mienh heuc zoux haaix nyungc nor? Dieh qangv nor orqc. Mingh haaix lauh zungv kungx nziepc zengv ndie mingh hnangv, gorngv se camv nyungc ndie mbuo zungv maiv gaengh hiuv duqv fai nor nongc. O, mbuo nyei yaang kuv maaih maengx nor nyei ndau naaiv. Ndau gorngv se nzieqc taux ndiev mingh. Cingx daaih nzengc. Zoux i liuz yangh lingh ih hnyangx zungv zoux lingh jangv deix daaih. Mbuo hnyangx se zoux yietc liuz hnangv. Dauh ga'ndiev mv diuh sorng zungv hlo nzengc aqv orqc. Deix hnoi deix mbiungc daaih aqv. Ndau naaiv. Huv weic zengv aqv. Naaiv, mv dangh zinh dorng cuotv mv diuh a'ciangv, mv diuh se a'ciangv diuh miev mbuo gorngv wuov naaiv. Mv dangh se zinh dorng cuotv lunx lunx. Hnangv mbuo gaeqv se gaeqv luv lunx nyei ninh guaix dueiv horpc siqv nyei. Aav, buatc nyungc aqv. Mv wuonc dorngx ninh nitv suang nor se ninh jangx maaih deix biangh hlo camv. Mangc gorngv liuz hnangv lai maeng biangh nor orqc. Haaix lauh zungv maaih. Mv diuh suang nzueic, haaix lauh zungv maaih, haaix lauh zungv cuotv biangh yangh nzueic. Nzueic daaih. Gorngv se mv diuh se mbuo nzueic, gorngv se mbuo maiv gaeqv, gaeqv se ninh se maaih zung nyei. Ninh maaih zung se guoqv zengv buoz se maiv nangc kuh yiem. Naaiv hietv maiv gaengh maaih lai jienh fov. Haaix lauh zungv cuotv biangh, mv zuqc biangh se la'sic camv. Jienh maaih naaiv, mv diuc zungv ndie maaih naaiv. Haaix diuc? Diuc, diuc fungc hnangv liuz dorngc nor maiv zeiz. Mv diuc se yietc dangh mbuo mienh waac heuc zanc nyei. Mv diuc se ndie xương khớp. Xương khớp se nyungc? Gân. Deix yie ca'lengc zoux yietc norm video dongh mv diuc ndie naaiv oc naaiv. Mv diuc ndau hnangv maaih camv. Ndau hnangv diuc ndie naaiv henv daic mv diuc aac, ninh mbuo gorngv. Buoz zaux mbungv mun nyei ndie mv oc. Buoz zaux janx mun, buoz zaux ndiev, buoz zaux mbungv mun nyungc oc. Mv diuh sorng naaiv, naaiv nzengc cien jiang duih mbiungc se hauv deix, hauv deix buangv oc. Biangh la'sic nzueic. Ninh jang duih liuz mbiungc daaih se wuom se horc yiem zengv guaix ndau norm biangh, yiem zengv guaix biangh nyei, yiem zengv norm haic nyei. Norm maaiz naaiv hnoi mbuo jang longc baac liuz lingh zoux liuz lingh gunv maiv gaengh, maiv gaengh dorh nzuonx. Wuov dauh mbuo nyei lingh se zuqc zoux i torngx ni. Wuov zanc nor zoux i buo torngx oc. Ih zanc naaiv longc, wuov zanc longc lungh camv nor hnangv, ih zanc longc maaih se, longc maaih ninh baac duqv muonc, baac duqv yuonh, baac duqv longx daaih se mv zuqc hnangv wuov zanc nor fih kaqv zoux. Dongh wuov nzunc yie maaih norm video, yie maaih norm video nor yie ziux diuc nzimv wuov ni. Ziux ninh nyei nzimv gorngv wuov. Nzimv gorngv se zoux guei zoux buoz zaux mbungv mun wuov, zoux ndau mbuo bungx youz maiv cuotv wuov zungv nongc naaiv nor, hoc Phục Linh nor. Diuh naaiv ninh cuotv nor, ninh cuotv ninh biauv daaih mbuo fu'jueiv. Mbuo lorqc gaeqv duqv gaeqv daaih nyanc horqc kuv nyei, gamh gamh, gamh sui nor. Mv liuz baac daaih ninh kuv zanc duqv wuom maah oc. Kuv camv nzengc aqv. Ih haaix dauh kuv gunv deix dien lingh jaang nyei oc. Hnangv laeh, mv maaih wuom daaih ni. Ninh jang zungv kang deix nyei oc. Buo hnyangx bungx gorx duqv mbiauz camv gorx daaih oc. Ga'laaic sorng mauv hlo se daaih naaiv sorng zorqv nqingh nquaix nor. horpc maaih gong-suiv nyei naaiv. Diuh se yaac zuqc ndiangx baamz nor naaiv diuh. Diuh se ndau daaih weic laatc naaic, daaih ninh se kuic juangx. Mbuo gunv hnangv naaiv daaih mbuo cipv zengv nor haaix cipv zengv ndaauv se maiv haih jangx aqv. Mv dangh se mienh lorz nquaaiv nquaaiv diuh ndiangx baamz nyei normh daaih zoux lungh waaic, aav nyangh lingh, aav nyangh lingh se ninh huv se la'sic longx. O, naaiv zanc mbaangv mi'aqv. O, ndorm diuh se ndiangx juangx aqv orqc. Naaiv ih zanc maiv gaengh zoux lingh daaih buatc hnangv naaiv zungv kungx miev, maiv gaengh buatc lingh, maiv gaengh nzuotc. Wuov qaqv nor mbaengx nzueic gorqv. Gaax leiz. Yie mbuo video taux naaiv zungv nzengc aqv. Laengz zingh muoz-doic mangc yie mbuo nyei video oc. Se zungv tov buangh muoz-doic taux da'nyeic norm video orqc.